Tabuk salbarya, salkhorya, salbrumno bubagrani sakao hanang phinang khaijakmani bubagrani mang swnamwi sokmani patimungno kitingwi naslemung khadumungrok phunukjagwi tongo salbrumno. Abo hai kheno tini TEF ni Luajung bai Khumulwngo kaisa khadumung lahar himbotok khlaijakha bubagrano hanang phinang khlaimano twi. Kintu chini bubagrano twi mairango je obo hai khe sokmani chini kormochari bo tongmaliya, bwkha jotono bwtwi kwlaijak, aboni bagwi ang bo kapna muchungo. Hwnkhe chwng jotono khanangwi chwng rally khaikha. Hambai. Ama rally mono dugo, ama Maharashtra-re, amar bubagrare je tara lati de opoman gojje, moha opoman. Ama Tripura rajyo Maharashtra-re tara je opoman gore, ei se Maharashtra opoman no mono dugo te rally ecche. Amar je Ishwar Bhogoban Buddhore ami mani, just ei sanite ama Maharashtra-o ami saini mani, amar Bhogoban, amar Ishwar, tare je mono duk phudi di, mono duk lagi ijjot pheli di tare. Maharashtra bekkune ami thangsa, thangsa bolte bujon, thangsa sini ek, ek joda, ek. Bekkune 19 dopha hiti hon, 19 dopha Changmayo agon so, Mog agon, Tibiri age, Debbarma age, Rengni age, bekkune ami ekoi, ekoi jat, ekoi nag pagi. Ejo, ecche amar mono dugo rally ono bekkune iyo borok. Ecche amar raja bo eto opoman, eto osohai gori dun. Te ekkanayo hiye piri no gore tar. Etoman tar nijeso raja oini, tar nijeso raja gure te opoman gore. Tar ekkanayo hiye piri no gore. Tar mono duk nei. Manuj Bhogoban no sini. Ar duniya no nei chu nei. Sinibar ami chu nei. Ei hoini mo yoni thung bad baki tara. Je keha jaga o Tiyari Mairang o tini bini putul banokya, kaya banokya, bono lathi riyokha. Hingke tasa boni bwkhango khutui ri sumsuyokha, abo tei chwng bari bwkha dukhu nangha. Are bo ye chwng tini chwng aisu eto bosor bosor tongdiye chwng bo Bubagra Maharaja tei khenmani chwng borok maya, da borok o se chwng mayo, are bo panda chwng joto je chini hasokma ba kongthai bara ba je joto jati je tongnai rok chwng tini Maharaja twi se chwng bungno se chwng banai, chwng bung keha chwng se chwngno mwthangnai, bung sao kha bai thapra re khe tre kha aya chwng ridi hiye chwngno khalokma jrom sima bai khe nang samung tang di hiye mo tongo, aroni bo panda chwng joto je borok Maharaj ni thio chwng je phaimanai jate bwskang rok bo tre phano phaithok jate chwng bung bai khalai thoknai, bungno chwng pal rinai, chwng thwi dal khe thwi rilainai. Tini chwng bini prain dorkar na khe chwng prain rithailai kan klai khe chwng prain bo rilainai. Aro bo bade chwng joto sok thailainai. Tini kma kogra jagra joto chwrai khnai. Chwng Maharaja thio se chwng tini chwng thangthai lama. Bono chwng jati beda bed khaiya. Chwng chini 19 dopha jati himo chwng 19 dopha jati chwng kwbangma jaga o se chwng samung tanglainai. Bono chwng parinai thwiya ha jora chwng bumbai pal tongnai hiye chwng bini sakao tini chwng swmai bo tanglaiha. Je phainai joto aswkno hambai.